sini septic. jora selai jago mulai mul tanggo jora selai jago dopani takhu bukuro hai ke ma Enggak belakan tontoka tini is dulubari o jaga is dulusora Komolpur ni obo akaisa awar khub tontok borok gusuk borok ano naising laijak mia nisimi mia ang final kok tongmani enggak mia aro emergency sini yang takar dola mataka tini oro sopai ke belai tontoka enggak jeng tabuk oro pai oron borok pai malai belai kaksangka sini tibrasa khatayo muti mangno solia saya sugya bekha bainar jaga mangno sini bekha no kebai mangno gura ge thangjona tirpa guri baina ke o gura no ulo sapi ge tesa kaham ge mati salai salai gaw bai among tang to tang rok no khoni bage tini ni ose tini simply kaisa no wansok laika sengoro committee khajangna unit o dulusora unit kaisa khelajangnai sengoro 5 jona employee naragana administration ni bagai engkai tini kaisa jaga nailainai o jagao borok brirongni ri taknani tat khainani yak bai taknani sung jaga nailainai abo immediate khanasoni bising borok oro operation khainani among tang bo tang ni de nakar mung to sung bai sung ban china ne apno ka sung bai sung basina langnai sung bai sung himlaina nangsanai sakni yakung bai bai sakni yakung bai bai thangni sak bai sung sak busalaina nangsanai abono naharna kalau beli kan sampai Komolpur dolai dulu surani sengoro najeka yak bai takmani jaga tei oro tar bosung dikhane bono engkai 1-2 din ni bising sengoro operation khaine bising jaga mane kono bola theke belai ke hambai bono takhungno dofani hamkwrai ni bagai o tini sengno lamsogui jaga no bila belai bono paikhlai hambai mario tei sin dofa busang khamai amkai subalaiman bising ongkangkai sing busang agumani asuk samlang asuk tam no wan sugai nang je o jaga no nang bini sini sar Dr. Biswajit D no tam khanya bagai nang o jaga no donate khlaiga ba rikha actual tini jati hamkai bago tini tiprasa dofa bati jora jati onek ukuloko thang paika Boni bagoi te sabongno sisanani sosanini bagoi abuk tini dofarokni bisingtui je jaga jeta nango sar tini sar ritongo kono jaga to kono jaga gari obai abono wan sugoino ang borok johono sar songsaga jetu oro eta tat ni bagoi ko khlaimano processing khlaimano norok jodi agree hiakai kono jaga phunukdi amon bagoi nang tini phunukka tin jatini bagoi tini para basani kono bagoi takung ni bumungkai ani bumungkai Bipul Dev Burma o paran bung tama ina bumungkai dolu sarano romo kinabo ani bani bumungkino somoi paran bung lal dirandu para hinja kutar dak hamba bung pantai tomoro teni payo sungai mane oron teni pai ana samu ada mau mesin lagi iran storage bagai tam budai financial company no ada orang tolde hari ka tahu dukan no ekonomi start kena mata kayak jalan do hade phaino made mano salo agini
Ai mo Lama hamjak kono bong yang go bong ma. Tong hotok. Salamangga. Kus खाने के लिए ना निकाय बूट डॉक्टर ही bút doctor đi vô rồi mà to hay là mai tiệc cái đó mà ai bút rồi nó có tí nhưng bút này cao này rồi phải rồi bao nhiêu bao mình mới cái bút doctor rồi tao có nấu rồi lấy tiếng cái sách xuống rồi san nó rồi cũng ai à này tao cứ để cái tặng cái Bekat dukhona kata. Khadu ko nang tang dia tong. Nalai khadu wa kamu tipe matong osin. Leptin dok sung le hin dong Ti prasaban jinang kata nog ho karen tui sathai bebang nang ya diba. Abono manthun ninyo norok budok di lai jau ta. O sathai tong thai. Thang thang cái cái bút cái đi vậy nhiều phelang man. Thik. Cái nong nó sừng le jotan che chai ba sa thung. Ni ne phak jing ya ba hai ham na ni. Sừng le tang chanan subida da man me ne redi hin ka mar da dau. Bút đi cái mà À rồi thì cái mà rồi, đó là sừng là suy ra, thằng này hiện nay lại chuyện này mà hai chúng ta bảo suy ra rồi, mà hai ta, bút puru cái này đó nó, lúc có cho nó sát đến nên nhung của người, người sừng nó, David đó puru cái con nó sẽ cái